Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Holy Rosary Parish, Angeles City, Pampanga, San Roque Chapel, Maligaya Street, Barangay Kutkut, Angeles City, Pampanga. This blessed marker stands as a testament of faith, community, and unity. This chapel, dedicated to San Roque, situated in the heart of Barangay Kutkut, Angeles City, Pampanga, is a symbol of the unwavering devotion to the Almighty and to San Roque among the faithful in Barangay Kutkut. In February 2014, spouses Robin and Cecilia Nepomuceno, out of love and reverence for the Roman Catholic faith and selfless service to their fellow Cabalens in Barangay Kutkut, donated the land where the former San Roque Chapel stood to the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, represented by the Most Reverend Archbishop Paciano B. Aniceto, D.D. In the last quarter of 2022, the former San Roque Chapel was demolished due to its old and dilapidated state. The foundations of a new sanctuary were laid under the guidance of the construction committee with a steadfast dedication and resolute purpose. This new place of worship was built. The culmination of the collective efforts came to fruition in August 2023, when the doors of this sacred haven was opened. The efforts of the construction committee, whose tireless work made this holy endeavor possible, is hereby acknowledged. Cecilia C. Nepomuceno, Honorary Chairperson, San Roque Pastoral Council; Evangeline A. Arañez, Treasurer, San Roque Pastoral Council; Nola P. Calma, Coordinator, San Roque Pastoral Council; Emerenciana L. Sigua, Vice Chairman, Construction Committee; Gerald T. Nulud, Member, San Roque Pastoral Council; Architect Birik Bitug; Louis Cuyugan, Construction Committee; and Noel Pineda, Construction Committee. And yours truly, Reverend Father Nolasco L. Fernandez, Parish Priest, and Reverend Father Lawrence C. Sanita, Parochial Vicar, other officers of the San Roque Pastoral Council, Josefina P. Fernandez, Gigi Nulud, Helena C. Adriano, Luz Biminda P. Calma, and Edna P. Sinapilo. Heartfelt gratitude is also extended to the generous individuals and organizations whose support paved the way for the realization of this divine abode. Archbishop Emeritus Most Reverend Paciano Aniceto, D.D., who was instrumental in making the donation of the lot. Reverend Father Nolasco L. Fernandez, whose blessings and guidance have been invaluable on this journey of faith. Robin L. Nepomuceno and family for their generosity in the donation of the lot and their continuing service to their Cabalens in Barangay Kutkut. The San Francisco and Juanita Nepomuceno family, whose compassion and commitment have made this project possible. Engineer Peter Nepomuceno and the Juan D. Nepomuceno Sons Group of Companies, Mr. Roberto Q. Pineda, and all other donors whose contributions and prayers have made an indelible impact in the realization of this sacred place. May this marker forever stand as a testament to the unwavering faith of the people of Barangay Kutkut,
the spirit of unity that binds them, and the grace of the Almighty that has blessed them with this sanctuary. Let San Roque Chapel be a source of hope, solace, and inspiration for generations to come. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, this marker is dedicated on this 8th day of August in the year of our Lord, 2023, as the faithful continue to uphold the values that bind them in love and faith. San Roque, pray for us. Talagang tama po. Talagang tama po.
Pinapinig po ang anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Ginoo, manatili kayo. At kaya ang timurin. Kalugurang kapatid kang Kristo, iti aldoy ang pamagsaya at miti punta mo kiti, bangkan iti dawan tayo, iting bisitas king Diyos. Marika po tamo king grasya tupayana, imbendusinana, iting kalam na ning danum. Mananunasan po tang mipisikan ng tamo kaniti, at iting kabilugan na bisitas, maging tandaan ng pamanisita mo, paganakani yung binyag tamo, at maging wagani ng pamipadalise kaniting bisitas. Bayo tamo isundo iting banal na dapat, ngarakan tamo karing sarili tamo, ing mibuklod tamo king kasalpantayanan at lugod, anting mabiyepis ang ban, amitipon-tipon katiyato, ban maging tanda, at talapatutunan ng lugod na ng Diyos kay katamo. O Diyos ming mapamakalulo, hausan mo yung sablang lelangan king sala na ning biye, at padurutan mo kami king pali ning maulamong lugod. Yapot ang miwale kami at mipaparayo ka. Panay mo kaming babalik pa si bayo kang Kristong pamuntok mi. Pepamana me kay kami ing makanya napakalulo, banding makasalanan dumalan king danum ami pabanalan. Matela kampi ng Kristo, at tanakad lang pa si bayo bilang galamin ng katawana, at alapagmana ng alangangang tipana. Bendisyonan mo sana iting danom at pabanalan mo. Ngayon mipisikan kami kaniti at iting altar, gawan meng wagana ng makakabo sa danom ng binyag. Anong no, maging metong kami kang Kristo, templo ng Espiritu na. Ding sablang at yung ini, at etang mitipon paketi, karing daratang pangaldo, ban magmasusi karing banal mong misteryo kaniting altar, bisan metong langan sana kintawling aldo king dulang mo, king banal na syudad ning kapayapan mo. Bendisyon ng tangi ni itang asin, mayupayang Diyos, panig ka pumikeka, ing bendisyonan mo iting asin. Ante mo na makananong, minsan binendisyonan mo yung asin, asilbag ng Propeta Elisha, king danuman. Nukaran man mipisik iti, asin ang pong danom, mitabisaning upaya na nindewakan, at kambilan mo kaming parati, kimpamanantabi ng banal Espiritu mo. Pagkala mo iti, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Diyos panim pakalulo, nung kanino tayo tegulaling iting altar kay tisulip, patawaran na lasara, rigakulangan tamo, at paintulot ng makadawon tamo nga langagang sakripisyo ng kapurian, kay altar na karingkimbanwa. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Ginoo, bendisyonan mi iting bisitas,
may parangalan may talakad kambening kasaupan mo. Manunanasanan ding sablang mitipon kete, king kasalpantayanan, ban makiramdam king amana mo, at magmasusi ka ring sakramento mo, tamasan ding pamanantabi ng Kristo, abay nga kong manatili pusalda, ring sablang mititipon king lakyuna, abay bibit magaring kambe mo, king kami tunganin banal na Espiritu, magkaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Nehemias. Kanitang miras ne itang kapitong bulan at ding Israelitas makapilmino pamanuknangan karing karelang balen. Ding sablang memalen, mitipon lang anting metong ketaking plaza tulid ning pasbol danom. Inawad da kang Esdras, eskriba, ing ilagene kem publiko, ing libro ning batas ng Moises, inutos ning Ginoo para king Israel. Uli nito, king mumuna ng aldo ning kapitong bulan, Esdras apari, legenepin ing batas, king arapan daring taong makatipon, lalaki, babae, at ding anak aatin ng ustong pamisip. Kimplasa tulit ning pasbuldanom. King daramdamanda ring pesitipon lalaki, babae, ampo ding anak aatin ng ustong pamisip. Esdras, binasane ing libro, manibat king aba kamaranon, ang gana king kaugtuan na aldo. Ding sablang tao, may kirandam lang matingid, king pangabasa na ning libro ning batas. Esdras eskriba, makatukluya, king metong platapormang tabla, at telakad da para pipamasan. Atilo king siping na, king dane ng wanan, de Matatias, Isemeas, Anania, Urias, Alcias, at Maasiyas. King dane ng Kaili, atino man di Pedayas, Misael, Malkia, Azum, Asbadana, Isakarias, at Mesulam. King atatangalan ding sabla, antining mas mata siya katukluanan kesa karing malda. Esdras, biklat ne ing libro, inyam biklat ne, ding sablang tao, pesi talakad lang matulid. Kaybat, Esdras, pe pasalamatan ne ing Ginoo. Diyos amaula, at ding sablang tao, tinasdoreng gamat da, at mekibat la. Amen. Amen. Kaybat dinukula ang gaking gabon at migsakabla king arapana ning Ginoo. Esdras may masaya king batas ning Diyos. Saka nalilikas at mamalinawan akabaldugan bangketa ring tao antin janda itang mababasa. Kaybat Nehemias ing kagalang-galang at Esdras apari at eskriba ampo ding Levitas amituturo karen tao ngarang sinabi karing sablang tao. Ingaldo iti sagrado ya king Ginong kaya kayong Diyos. Kayo malungkot, kayo tatangis. Sinabi na iti, pablasang din tao manangis langan.
kabang makiramdam la, king amano na nimbatas. Kay bat na nito, i-Esdras, nga na karing tao. Pasiyuli na ko pa mo. Mangan kayo, king mga nyaman apamangan, at pasinom kayo, king mga yumong alak. At dakayanan niya, kaniti itang talagang alang asadya. Uling ingaldoy ti sagrado ya, king kya katamong Ginoo. Kayo malungkot, intula ning Ginoo, ya ingke kong sikanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Manuning Ginoo Espiritu, laat bie Espiritu, laat bie. Dinga manuning Ginoo Espiritu, laat bie Espiritu, laat bie. Batas ning Ginoo ganapya, babiyang panibayong biye king kaladwa, ing tuntunan ning Ginoo matatagya, king taong alang balo kabias na ning babyena. Inga manuning Ginoo Espiritu, laat bie Espiritu, laat bie. Ding kautusan ning Ginoo matulid la, king puso ning tutupad, karela babyel lang tula, at yuyutos ning Ginoo malino, babyesala karing mata. Manuning Ginoo Espiritu, laat bie Espiritu, laat bie. Ing takot king Ginoo dalise, at manatili kapilan paman, di ngatol ning Ginoo pawalang katutuan, at makatuliranan. Inga manuning Ginoo Espiritu, laat bie Espiritu, laat bie. Di nga manong miyayagkas, karela ning labi ko, ing sablang sisibol king puso ko, para tilasang makabietula ke Kagino, kana kong kuta at alapan at busko. Inga manuning Ginoo Espiritu,
labie Espiritu labie tingamalun Ginu Espiritu labie Espiritu labie. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo, king Kapulangan, Karin, Epeso. Inyangin niya na kayo aluwang tao o dayuan. May malenkongan, kalupadaring sablang pinili ning Diyos at galamena ko ning pamilya ning Diyos. Metong kayong dake na ning edipisyong katalkad babo ng pundasyon ding apostol at propeta. At ing batong pamuntok yapin kabud, Kristo. Ing kabilugan ay depisyo, misuko-suko yaking uli na at ding sablang dake, miyuyubog lang. Anting metong banal at templo, king Ginu. Kaya gumna, ikayuman, kaya be kayong maging dake, naning metong apakasautan ning Diyos, king kapamilataning, kayang Espiritu. Ingamano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Inginu mantabeya kay kayo. At keka ang timurin, Pamamasa kim maya pabalita agpangkang sanwan. ligaya keka o Gino. Mapilan ayaldo, bayu miras impaskwa daring Hudyo, Jesus mintaya Jerusalem. Karas na kilubning templo, disnanalaring tawong mamisaling baka, tupa, ampon pati-pati, antimurin din talapaglibe kwalta, pakaluklukla king karelang lamesa. Ginawayang pamarug, king mapilan akapirasong lubid, at penabinongan kinluwal ning templo, patina ring baka at tupa, sakano pinyambulat ding pera daring talapaglibe kwalta, penwagno ring karelang lamesa, at nga nang sinabi karetang mamisaling pati-pati, ilwal yuketi ing ganaganang yan, at tuknangan niyeng gagawan palengki ing pibale-bale ng ibako, kanitara aga na ka ring alagad na, ing amano ning kasulatan, mi kakalukuko puso, king pamagmalasakit, king pibale-bale mo. Mekyalamla ring Hudyos at ngara, nano ing wagang apakit mo kaya kami, para apamatuliran mo ing kekang depatan. Meki batiya Jesus, lasakanye iting templo, at kilubning at lungaldo italakad king pasibayo. Ding Hudyos ngarang minat ba, 40 na mabanwaran ng gagawan iting templo, at ika italakad me kilubning at lungaldo, dapot ing templo nga manwana, yapin itangke yang katawan, at inyang sinublining mebye Jesus, aga nakara ding alagad na king sinabi napin iti, at meniwala la king kasulatan, at king sablang sinabi ng Jesus.
kaluguran kong kapatading maya pabalita ning Ginoo. Kapurian ki. Luklukta na po. So, tama po Kenny, at kikatamo yang bipindusyonan at tatagulaling iting giwang chapel, ang puining altar. At bakit nanin pakita mo, tatagulaling tayo? Pubalo ng pekapakiramdaman niya, itang pamuklat na panalangin nandin. At siya po sisimbata mo, yung pari, potang sabihan na itang pamuklat na panalangin, manalangin tamo, gana. Alima mo po yung manalangin. Noon yung pari, panimuna na kayo. Na yung panalangin na iniyapin yung panalangin na nimbalayan. Panalangin tayangan po. Yapin potang, iti adwan ming kapamilatan ng Kristong ginumi, nga ranani po pakibatyo, andiyan iyo po ay intindihan ng kay Amen. Ay. Itang panalangin na ng pari, kilagyo na ng balayanan ng Diyos, yarap tamo, itang kikatamo intensyon at pamangailangan. So nandun po, kaya kikatamong pamuklat na panalangin na pinimunan ko, ingadwan tamo tatagulaling tayo ng lugar para karingadwang importanteng bagay na yung purpose na niting lugar. Muna, man makiramdam, tingamano na ning apang kina. Ilugar ito. Man makiramdam, tingamano na ning apang kina. Kadwa, para bang kanita, pag masusyantala ding sakramento, lalong-lalo na yung sakramento na ning misa. O yan po yung adwan tamo. Makiramdam kingamano na ng apong Ginoo at pagmususyanda ding sakramento. Bakit kaya? Kung gagawan tamo ini, impakita mo, nyapin gagawan tamo ini, bangkanita, emoing sumulong tamo, king biye, apekisan metong na ng apong Ginoo kay katamo, anyang mga binyag tamo, nunay pa naman bangkanita, itamo tatanggap king kayang amano, at magmasusi king kayang sakramento. Ita mo yung maging mabiyenang tanda at patuto ng presensya na ng Diyos king yato. Manigaral tamo karing minuna ng pinili, balayan, yapin ing Israel. Pinili na yung kayang balayan at metong amaulaga, yapin ing makiramdam king kayang amano. Balaw tamo, may labas yung panahon, ding Israelita, may yung la king biye makayato, akalingwande, king apong Ginoo. May yung la king bage, makarayo, king apong Ginoo. Iniasatang milyari, may sambula ka rin kalaban, may yugsela, at malambat na panahon, pigdusan daigdan. Ang ganyang ing apong Ginoo binalik ng pasibayo king kayang balayan. At hinggarelang pamagbalik ang tindindam tamo kining ngumunang pamamasa king libro ng Nehemias, hikitamo ka rin no makananulakaw ding tao king amano na ning apong Ginoo. Dindam niyo po nandin, anyang magbalik lang, ining maging tanda na ning karelang pangabalayanan ng Diyos, may siraya, may walaya, alang templo. Pero, hikit libro na nimbatas, may banal na kasulatan. At ang gawa ng Esdra sa pari, tinipon dala rin tao. At kay Bat,
pisyag ni ingamano na ning apong Ginoo. As nung kawong makiramdam ingamano na ning apong Ginoo. Huling balabat na panahon, may parayula king apong Ginoo. Pilan la kanong minutong makiramdam? Pilan oras la kanong makiramdam? Ang pekapakiramdaman niyo po, may kiramdam la kano kang Esdras. Lalaki, babae ang pong anak at inang gusto isip. Magumpisang ganingaldo ang kakanong kagtuan ay aldo. May ngawla. Nungari keng danom niya po, pila na litro, inumanda pa. Uling mau lang mau. Kaya nga mano na rin apong Ginoo. Huwag ta siguro nga duwanta mo. Yung pamangaw, kaya nga mano na rin apong Ginoo. Haliwa naman po itang kailangan ni pari, pasyag na yung mano ng apong Ginoo. Mag-umpisang ganingal do hanggang kaugtuan. Mga mateke punggad. Naringat duwanta mo itang pamangaw, kaya nga mano na ning apong Ginoo. Kaya nga mano ngay ning apong Ginoo, yung mumie forma, yung mumie biye at ulaga kay katama. At pag nasanta mo, king lugar ay iti, karintaya akatagmo ing apong Ginoo. Karintaya pakiramdaman, lalong-lalo na king banal akasulatan. At kaniting lugar, doon tamo naman, kay di tamo pagmasusyan, ding sakramento, lalong-lalo na ing misa. Maralas po po ta simbata mo, ng Domingo, at yung tamo kini, of course, balo tamo, makiramdam tamo kayong humilyanan ng pari. Pero neng kaya, tamo po si simba, batang makiramdam humilya. Neng kaya po makaramdam ko kare si simba, mayapin ako sinimba, iyamong pila niyang minutong mag-humili, bala mo yan makakapag-landing. Tama kanyan? Well, tandaan mo po, bata po si simba tamo kini, at yung tamo kini, munang-muna, para bang kanitag ganakantaya ing apong Ginoo. Ganakanta mo yung kayang kamatayan at pamanyubling bebye. At yung gaganakanta mo, liwa itang milabas. Yung gaganakanta mo, malilyari kitang oras sa ita na pagmasusyan tayo. Nakapilan man po magmisa tamo, itang gaganakantang kamatayan at pamanyubli ng bebye ng apong Ginoo, malilyari po ita. Sacramentally malilyari. Napo tamo impari, piperaswani ing tinapi. Malilyari na makanano Jesus. Meteya mabini sarili na. Na makananong po ang taldaning kalis kin sa konsekrasyon. Jesus na may bubuking kayan daya, kitang kaurasan na ita malilyari. At bakit gaganakanta mo? At itang gaganakanta mo malilyari? Bakit? Bang kanita milubta mo kitang misteryo nga ita. Baning misteryo na, din kamatayan at pamanyubli ng may Jesus, yung maging biyeta mo, uling katawa na katamong Kristo. Katawa na katamo. Nga nanuya maning homily na nimpari. Kaya mo po masisira, Lord. Uling niya sisimbatam, patang ganakan. Ganakan tamo, itang kayang pangamati at pamanyubling mebye. Yung amano ng Diyos na may katawan tao, ban kanita kitang darapta na nga ita mo akwatang milub karin. At siya naman, akwa na katamong akapmon abye. Misan po, yung pari, kaya bine kayan sakristan, simbambenge, papuntala kayong chapel. At kabang niyang papalapit lang makanyan, nga na ni sakristan, kayong pari. Ay, mo nga na, mag-practice na naman itang kantor. Kantor gano. Kayong manimuna kayong kanta, kayong karing misa. O ita na pa siya magkanta yan, nandiyan alayang mic, kakatmuan
ing bisitas. Nga, maning bisitas. Ano ng pari, o tara mulitan ng ano. Bakit po mo nga na? Poteta na milubana, kat muna pala. Wata pong kakatmuan na katani nga pong Ginoo. Kalupa naman yung boses ng bagkanta, kakatmuan pero milub ka pa. Nakalupa yung pamangat muna ng yato. Patsekit mo na kaning yato, ala nang milub. Patsekit mo na kaning yato, ala nang mipagyo. Misara na ka. O ini siguro nga pansinan tamo, kung bakit bubukalyadaya ang apong Ginoo. Uling anyang lungubya king templo, nang ikit na. Ing templo, metong yang lugar, anong nuka rin. Ding tao pupunta balang mikatmuan apong Ginoo. Naning ikit na. Ingikit na business. Making business center yeah. Ating maglibe pera. Kutang ta siguro, ating maglibe pera ka rin. Kasi nung ating kang ibiye, pera, king templo, nakalupa pa siya sinimba ka. Nung ba't ka states, mandala kang dollar, mamiya kang dollar. Wari po, nang kayo makanyan, Yung Achuco Cathedral, potang mamilang kami karing-karing collection, ating real, miyaya liwa klase, ating barya. Kanita po, patse, mamayag ka, mamiya ka kin templo, kailangan detang pamiya kin templo. Ila mong katanggap-tanggap. Na naman dala kang pera, malyari rin. Maglibe ka. At siyempre, baluta naman po. Patse maglibe ka, at isasake. Ne po. Bali po isasake, At yung patong. Yung mabaya, business. Kay ba't? Ating animalis ka rin. Nung ating kan sinese pati-pati, well, sali ka karetang at ka rin. At siyempre, atino na naman patong. Nya bala mo bayo kamiras kay nga pong Ginoo, mabubukot na ka, mabayat. At ho yan ang ikit na ni nga pong Ginoo. Inasat pepalwala nila. At sinabi na karela, gagawan business center ing lugar api panalanginan. At baluta mo, pauli na ng gewana ng apong Ginoo ngayon karin la magumpisang magplano, detang manakitan king templo, bang kanita papatere. Papatere. So, tiyuta mo ngayon kini, tatagulaling tayo, ini pong chapel, at pepasalamat tamo din kapamilatanan nita, binasa ng apong noli, karing misasan meto, sinaw, may making gabun, sinaw, bang mayari ito, iting pisamban o chapel. At doon taking hapong Ginoo, nasanay ng chapel ay ni patang mititipon tamo ganakan tala. Bang kanita, itang karelang binyeka sa upan. Ing hapong Ginoo naman, at bana na lang grasya. Grasya, na mo naman ng lalong mamuklat ka rin pusura, banta, maging maula naman makiramdam, kingamano na yung apong Ginoo. Bang kanita maging maula mo naman tanggap, king kayang sakramento, at maging maula mo naman sanang lungod, king biye, apipakit ng Kristo. At para kay katamo pong mititipon keti, betong po yung panagkat ko kay kayo. Napin po lulob tamo kini, sisimba tamo, bisa tapong miligtas. Bisa ko pong miligtas? Nino pong bisang miligtas? Ano? Di tatakot latang magtas din aliwa. Kaya ko naman po sabihan nginina. Bisa tamo ang pumiligtas, masanting kita. Pero, kakong panagkat, muriye mo naman miligtas isiping nyo. At pumipakaili kayo. Ngini na paligtas.
Muriyo na naman pumiligtas na tang kailuan? Muriyo na naman miligtas na aliwan tawa. Metong yapong hamon nini kay katamo. Nung bisatang miligtas, kailangan na kakakaligman. Pag nasanta mo naman ng kaligtasan da, ding aliwang tao. Inisanang lugar ay ini, maging lugar na kaluwal mo, maging sarado kang katoliko. Inisanang lugar ay ini kaluwal mo, mangat mo kang apong Ginoo. At maging malwalas ka biye, ring aliwang tao, panamdaman da, ing kaya pa na ng apong Ginoo. Ating kapag nasanang miligtas lamo naman. O yan po yung kikatangad duwan para kay katamangan. Amen. Talakad tano po. Kalurang kong kapatid at kalupang bininyagan, kapamilatan ng Kristong pamuntok ng balala kapulungan, maustam king Diyos ay patam. Pakiramdamana at pakibatan ng panalangin ng kayong anak at binanang kalukuran. Manaligta mo, kipamakiramdam na mo naman, pakiramdaman na mo naman yung panalangin tamo. Ipakibata mo, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para king Papa tamo i Francisco, ing Arsobispo tamo i Florentino, ing Kura Paroko tamo i Padre Nolasco, at karing pari king kekatamong Arkidiocese, mananasanang ing banal na espiritu, isundo na lang pagkaluban sikanan, may pasyag king biye at kapayapaan at tiro ning Ginoo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing mamuntukan king gobyerno, maging pigagapdasaning pamipakayap at pamanampat king COVID-19, ating pamanantabe karing pakakalulu, masakit at kematen. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing laiko, manatili lasanang tapat king kasalpantayanan da, at lalong mipalablaban ing sigasig da, king obra king banala kapulungan mo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tunay Diyos, pisan meto nga nalasana ning espiritu, king lugod at pamikakapatad. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing sablang pakakalulu at masakit, lal na retang meging biktima na niting pandemya, ipakit tamo sana na tuning lugod tamo king Diyos, kapamilataning malasakit at suyo tamo, ang eni masipit ng kailangan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ngeni aduan tamong king katahimikan ng sarili tang kapagnasan. Kang Jesucristo ng anak mo, gawa mo kaming metong mong banal na kapulungan, kay kapamilatan ting panalangin na, birasa na keka, iting kay kaming kayaduanan. Iti adon ni kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Manatita mo pong makatalakad. So, ngayon po, wag katang kaya pong noli, den pong krus karening kay katamong posti, lanyana la pong laro ng Krisma.
Saksiyan tamo po ngayon, in pamamindisyon, king altar, ing altarya, ing lamesa, ning ginu. Anong nutamo mo ditipon, bang pagmasusyan, ing pamigaganaka, king alangang lugod na king Eucharistia. Kalukurang kapatid, ing kapulungan tamo magsayaya, ngayon mititipon tamo, bambitusyonan tayo iting altar. Ado tamo king Diyos, ing panwanana, ing daon tamo, kiting bisitas, at ang kapaning kayambalayan, ang tingalangang kalam. Bipuri ka o kinong Diyos mi, at tinanggap king sakripisyo ng Kristo, ami daon king altaran ng krus, para king kasaplanan ng mabilo kayato. Ngayon ikambening makaigpang lukod, inahos mi balayan mo, ban pagmasusyan itim pamigaga na kaking anak mo, kambening pamitipon mi, king lamesa na. Mananunasanang iting altar, ayampang mi para karing banal na misteryo mo, maging sentro na ng kapurian at kapasalamatan mi keka. Mananunasanang magawayang lamesa, anuno ka rin, piperasyon mi yung tinapi, ang magkalubye kami, at inuman ng kalis, ami pupuklod kami. Marano na sanang maging sibol ng danom na ng kaligtasan. Kaya mo naman sana, mas may palapit kaming lalo kang Kristo, ing mabyebato, at kaya sumulong niya iting banalabale, pipanalanginan. Kaya mo naman sana, hingga kaming biye ng kabanalan, malyari ang maging katanggap ng dapadawon kaya kang ikaligaya. May puri ang Diyos kapilanman. Luklok tamo po. Ing obispo, inisensya ng yeni, ing altar at ing pisamban, ing bisitas, ing insenso, tandanan ng pamanalangin, at kapamilatan ng banal na kapulungan, mumukyat king Diyos. O Ginoo, din panalangin may, maging insenso sanang mumukyat at may raras king banal mong arapan. Kapang itimpisamban, may kakatmuan niya king banglo, ing banal na kapulangan mo, katmuane sana, ing metuyato, king masamyong banglo ng Kristo. Talakad tamo po. Pasok mo.
Lukluk tamo po. Talakad tamo po. Ngeni mesinjan laring suluning altar at ning pesamban. Ingapi babiesulu tandana ning sala ng Kristong mi Paul king dalundum ning dewakan at kasalanan. Sala ng Kristo, sunlag ka kaniting altar, at mibulalag ka karing makisulo kaniting lamesa.
Luklok tamo po.
Kalukurang kapatid, manalangin kayo. Kanitin kayo kakundawon, matangka para panin Diyos, ipamayipayan totoo. Tanggapan sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo. Kay kapuri ang po ni kaligaya ni Lagyo, ni kaya katang kasaplala, tamo yung ting mabilag ng Santa Iglesia. O Ginoo, malugod mo lang tanggapan ding ayin ning mitutulamong banal na kapulungan. Ing kapulungan mo makatipon kating banal na lugar, bisa sa Diyasano kingalangagang kaligtasan, king kapamilatan ng misteryong pisulus-suluan may. Iti adon may kapamilatan ng Kristong Ginoo may. Amen. Ing Ginoo, mantabi kayo. At kaya ka antimurin, Itas silari ang puso yan. makitas na lo king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat ang pong matulit. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos. Impasalamatan na kang parati, kapilan man ang pong nukarin man. O Ginoo, banalig pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Uling king balay iti, abiran mong telakad mi, alang likat mong pagkalubing lugod mo, karin taong lalapit kay kakete, at gagampanan mo at papalyarian, ing misteryo ng pamikasawat mo pusal mi. Pablasang keti mo kay babalangkas, maging mabiyemong templo. At keti mo rin, karin pasulungan ing pangasusog na king katawan ng Kristo, dim banal na kapulungan mong makalaganap king beto yato, bayang maging ganap at mga intulit tangal, king kapayapan mo, king maligayang Jerusalem, imbanwa mong pagkasautan. Uli na nita, kaya gundi nga mabilang bilang nga banal, apupuri kay kaking templo ning kaligayan mo. Parang alanda ka, pasalamatan na ka, at daralitan, at ngamingan kakanta. Dito pong makasiklod, siklod kayo po. Ikapin yung banaloy pa, ating beto lelangan at ang panakabupurian. Uling kikapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginoo, at kingupayan ng banal na Espiritu, pagkanam ng bing sabla, layon pabanalan mo. Alakan to ng mititipon king banal na kapulungan mo. Bangka nita manibat king kayaslag na ng aldo, ang gana king kayalbog na, inalisa daon iyang pangya king kaligay ng lagyo mo. Uli na nito, kinong Diyos, kaniting aldo, king mitmong tulang pamanenaya, pag masusyan mi yung panyatang ng Kristo, layon tatas bila, rimbuntok mi, bantangal, king pamangabos sa malapit na. Yang ining aming mapagkumbabang manalangin, palukob, ampong pabanal mula, king Espiritu mo, rating ayin na daralang pondaraon mi keka, ban magawalang katawan, ampong daya,
ning kay kang anak Yesu Kristong kinumi, amen abiling kay kami, kim pagpasusyan mila reting mysterious. At atandanan mi pa, ganitang benging mi panganyayaya, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, pirasa na yung tinapi, dinuwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kung niya iti, ikayungan at mangan kayo kaniti, huling iting katawan ko, amidawon parang kaya. Makain mo naman kay bata ng apunan, kinwani ang kalis. Pasibayang pepasalamat kay at may miya kapurian. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunin niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Huli iting kalis ni dayaho. Hindaya ning bayo ang po langanggang tipan. Abi po para kay kayo. Ampo para ka rin sablang tao. Bang kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, impamigaga na kayo kanako. Pasyag tayo ngayon ng misteryo na ni kasalpantayanan. Kaya ng kaganakan ni o mapamakalulungig pa, imakaligtas ng pamailasa, ampong kamatayan ng anak mo, imaligayang pangasuli ng bebe, at yung pamaitas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang. Daraon may kakabilang kapasalamatan, iting mabiye, ampong banal na sakripisyo. Balikdan meng may panumpakalulo, ing ayin ng banal na kapulungan mo. At kilalanan ng may daon king biyena, apauli ng sakripisyo ng kamatayan na biriyan mo kami ngan misut keha. Di kami may pasiknangan king katawan ng pong daya na ng anak mo, mikatmuan kami king badalang espiritu, at maging metong kami mong katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kami sana maging metong mong langangandaon kay ka, ang papalirya na kaming mirakayanan king pamimanan ding banal mo. Muna, kami na Maria, kapilman binan ng Diyos, kami ng San Jose, ng esposa na, kami ng San Bartolome, dingnuan mong apostol, ang puan maligay mong martir, kami ng San Fernando, kami ng San Roque, at isablang banal, puli ng pamamilatan na, manalig kaming binan, kasopa na lang patan at king arapan mo. Oig pa, iti sanang ay ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilugayatu. Pasiknangan mesa na king kasalbandayanan ampong lugod. Akapulungan mo, akasalukuyan maglakbe kete king yatu. Kambening talasuyo mo i Francisco ing Papa.
Kimit mong lugod at kapasalamatan. Ikabos mo kami king sablang Morocco pa, malukod mong pagkalabing kapayapan king panahon mi. Baliking kasopan ng pakalulo mo, mitimawa kami parati king pamanalipanan ng kasalanan, at mikabiyos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligalikan. Kabang panayan ang pampagsadyan mi, king panyatang ng mitmong ligaya ni talapangabos mi, Yesu Kristo. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kang apostol, ang kapayapan lalakwan ko kay kayo, ang kapayapan ko mabiye ko kay kayo, e mula saan babaligdan din kasalanan mi, na rin pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan mo yung pampisan metongan, agpang namuring yung kaburian mo, ika mayubiyan pong magari, magaman kingalanganga. Yung kapayapaning Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kahingan. Ante mo rin. Pagit tamo pong hini, yung may kakametong tamo, king kapayapan ng Kristo. Payapan po kay peace.
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako king kasalanan ng yato. Wala ring mayaos king apunan na ng kordero. Ginoo, iyak matang pangtanggap keko, dapat ikasliya, ingamano mo, kumayap na ako.
Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Ginoo, kapamilatan daliting kalam, pasulungan mo yung pamanalastas mi, king katuliran mo karing kaisipan mi. Asang banda ka sanang parati, king panalatemplo mo. Layon mi tutula, king pamanantabi mo, kambering sablamong banal. Pagkalam mo kay kami iti, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. So, yung gawan tamo po ngini, yung Santissimo, kabit ay kayo tabernakulo. Ne po? Gampanan tamo po ngeni, ing resposisyon ng Santissimo Sacramento, siklaud tamo po. Siklaud tamo po.
Ngayon po buklat tayo po yung marker na ning blessing marker na po ning kay katang bisitas. By the grace of God, the Archbishop of San Fernando, Pampanga, Philippines, on the 8th day of August, in the year of our Lord 2023, the San Roque Chapel at Barangay Kutkut, Angeles City was solemnly blessed according to the rites of the Roman Catholic Church. In witness thereto, attach pertinent signatures and seal, given this 8th day of August in the year of our Lord 2023, signed by the Most Reverend Florentino Lavarias Didi, Archbishop, and Reverend Father Danny Nakpil, Chancellor. Ayo po makaba, may itong yangos. The Most Reverend Florentino Lavarias, D.D., Archbishop of the Archdiocese of San Fernando, the Most Reverend Ponciano Aniceto, Archbishop Emeritus of the Archbishop of San Fernando, Reverend Father Nolasco Fernandez, Parish Priest of Holy Rosary, then pong kaya beming pari kening Holy Rosary, Father Jasper, Father Makmak, Father Meg, and all the guest priest po, kaya katamungan pong pesitagon ngening kabengyan at migaten kaya katamong solemn blessing ng kaya katamong bayong San Roque Chapel, magrasyang bengi po kaya ngungan. King lagyuda po, rin kabarangay mi, kaya tiking kutkut, at ning San Roque Pastoral Council, ning Holy Rosary Parish, ipayabot mi po, ing maragulming kapasalamatan, kareng hanggang pong sinaw, at megawaya, at apayari, itaya po, ing bayo tamong San Roque Chapel. Di nang kaya pong di taka-background, o do makasulat na po kitang marker, keta, inya pong 2014, iya po seto po, inaus na po Robin, at sabi na, Robin, i-donate mo na itang gabon, nanuka rin niya makatalakad, itang bisitas, keng San Roque, ana po. At patransfer mo niya naman, lubos-lubusan mo na yung gawan mo, ana, yung gawan mong saop, ana. Anya po niyang February 2014, binyemine po itang deed of donation, ang po itang titulo na ning loti na makalagyo na king Archdiocese ning San Fernando, kang Aposeto, at tinurnover mila po din inya pong August 16, 2014, fiesta na po ning San Roque. Inya pong last quarter ning 2022, panay ako pong mag-Facebook. Panay pong akakit itang bisitas ng yung pong keng Margot.
may komento ko po, sabi ko, sana San Roque Chapel mi apagawa mi arin makanyan. Agad naman pong mekibat, Brother Chris Kadyang. Sabi na po, sige puntalanda ka, laweng ke nung mga nanutayang apagawa. Sinopa na kaya pong Brother Chris Kadyang na mag-organize kaming construction committee. At kaiba na po nito, may tungke pong arkitekto na libre kasi po may gumpisa kami po keng zero budget ne po. At agad-agad naman po, appointed niya po, i-architect Virik Bitog, at sinabi na, sige, gawang ko nga den plano, lingunan ko nga dokumento gratis et amore. Ano po, palakpakan tayo po yung architect Bitog. Kaya po, inyang first week of November, inumpisa amin po ini. Uring zero kami po budget, lepit ang kaya po yung Mr. Bong Nepomuceno. Sabi ko, umpisan minele sa kamine, kailangan tuloy-tuloy na ini. Agad-agad po may pong initial budget para paumpisa tayo. Reta pong binyan ng initial budget, ang gala mo po keng pundasyon. So niya pong imahin na po ng San Roque kanito, penilas de po kingkya kami. At suya po kitang salas mi, lepi itangke o apong Roque. Apong duke, nanggawang ko kanini, inumpisan mine. Ang gake pa mo po keng pundasyon, turuyo kaya po at paisip yu kaya kami. Nung nino rin taong dapat ming lapitan na sumawop para atalakad miya at apayari miya inke katamong imbisitas mo. Agad pong linob keng isip ko, Uncle Peter. Uncle Peter po, chinyat ke mo po. Sabi ko po, Uncle Peter, pagawa miya po inke kami bisitas ke San Roque nung malyari pong sopan nyo kami. Agad, eke po expect agad mag-reply. Alaman pong 30 minutes, mag-reply ya. No ka rin yan. Paralan mo kung plano. Paralan mo kung bank account. Nung no ka rin kung malyaring deposito ring South Me. Agad-agad naman po, karetan ditak may gumpisa kami mo pong 100 pesos account keng BPI. Binyemiya po yung account number me. Tuki-tuki na pong dintang ding cheki na ring 1D Nepomuceno Group of Companies. Dakal pong dakasalamat, Uncle Peter. Kareta pong binyeda at deta pa pong lepitan ning miyaliwaliwang kaparokyata mo na very willing na sumawop, abalitan damo, padala lang cheki. Miras ne po keng Shell. Atin yung bubong, atin yung pader, papinis na kaya po, finishing work na po. Finishing na lang naman po na naman din budget me. Ne po. So, sabi ko na naman ka nga pong duke. Apong duke ako. Manipis na la. Po tayo payari inke katamong bisita sa ako. Pasibay po, lepitan ko po, ring kamag-anak, kakaluguran, at konsulta ko mo naman po ini kang Father Noli. Kasi sabi ko, Father, among Noli, ninipis na lang po tayo, apayari. Akong mga yan. Sabi na po, kilala may Itatay Bong Pineda. Sabi ko po, opo, mapanyaw piya, lalo na kareng chapel ang mga yan. Istong-isto po, birthday Mr. Bong January 2. Kasabi niya po, Itatay Bong. Sabi niya po, ing bisitas tamo. Ang sabi na pong, Tatay Bong, pare, so panda ka, payarite yan. Agad-agad po, papuntala na larin po, retang kayang architect, ang pong engineer, linawede po, may niya dyan naman plano, ang po pong bill of materials. Memilya po, karetang materialis, abiyan na, donate na kiyaning kaya katamang bisitas, tiles, samiento, pintura,
At sinobra la po rin budget na kitang materialis, pepa ko aircon, miya po. Sinali kaya pong aircon. Ne po. At nung nanungan po itang kakulangan, pasalamatan kaya po Mr. Bong Nepomuceno, urin, nung nanungan ng kulang, yan na yung ginanap. Ini pong altar, gawa niya po. Iba't indutong po among, iba't po karetang akasyang mitomba niyang may magyu. 100 years old na la po dening akasyang areni. Keta pong Holy Mary, nung nukaril niya po rin kutkutan da rin kaya katamong kaparian. Ne po. Ang po ing pasbul. Makanyan la po, akasya la pong 100 years old na po rin. Kaya po, inanungan po ing asawak na kaya kaming king bisitas tamong Mr. Bong. Lampas-lampas pa po king grasyang tinggap mi, lalo na po inyang may sakit siya. Lagi pong lepitan, abeng-ibenging mga di kami, nung San Roque, ang po yung Our Lady of Guadalupe. Ne po. Makanyan mo naman po, urin kulang pa ito. Lepitan nila po reng pamilya ng tatangkitong ang pong imasaning. At suya po kaya ni Mr. Bluey Francis, at suya po kaya ni Mr. Bong, pala represent da. At agad-agad naman po, sinawpla naman nung nano pa yung pamangailangan. Karelangan po, kaya kayungan po, dakal pong dakal salamat, King Saupyo. Pero ang importante po, ikatamongan pong kenim at king kareng kabaryo ko, na diyang memyeyang metong kilong pako, o memyeyang apulong bagasamento, sinaliyang ticket, karetang kaya katamong raffle ticket, ala pong importante nung nuya anti karagul, o nuyan ti kalati ing binyeyo, ikayungan po, itamungan po ing pepatalakad kening kaya katamong bisitas. At buri ko na naman pong pasalamatan, then pong sinawag kaya katamo para maging successful ya po, masanting iya at very solemn ing kaya katamong blessing. Mumuna po Father Noli, yung kaya katamo pong Parish Priest ng Holy Rosary. Brother Andrew James Santos, Holy Rosary Parish Liturgist. Ay, ito po. Eya po, pari. po. Brother Jeff Buwan, ning pong Holy Rosary Parish Vice Coordinator and Head of Ministry on Service. Members na po ng Holy Rosary Knights of the Blessed Sacrament, Holy Rosary Parish Choir, palakpakan pala po. Rempong Sister Hilana Roman po, metong yanam po kareng advisor tamo. Ang po ring aluwa pang staff na may puyat, ginawa ka rin pamphlet at gana-gana rin pong Holy Rosary Parish staff. Palakpakan tala po. Lalo na po, rin pong mga lagukin. Pepagawala pa pong balang bayong malan para keni. Ila po rin, nakapagal, kaya beming lalakad, mga paraske betis. Pepagawa mila po betis ng katamong imahin, kang RD de Diyos, ne po po itang katamong crucifix kembabo. Sister Nola Calma, Sister Baby Sigwa, Sister Evangeline Arañez, Brother Gerald Nurud, Sister Josephine Fernandez, Sister Gigi Nulud, Sister Elena Adriano, Sister Luz Biminda Calma, Sister Edna Sinapilo, Brother Louie Kuyugan po, ang po Brother Noel Pineda, na ilapong Aldoldo, mag-check ka rin kaya katamong magobra. Na
alang tukunang, sabi ko, alang tutukunang. Nung magkulang, sabihan niyo, pero alang tutukunang magobra. Kailangan na riyan tayo, hindi agad-agad. Kaya pong construction workers, at po yung foreman, Hernald Alvaro, yan po yung kukulitan ko. Sa dakal, salamat kaya kayungan po. Sana po magsilbiya pong inspirasyon ng Chapel Tamong San Roque, kareng kaya katamong kabaryo, kaya tiking kutkut, nasikan in karelang kasalpantayanan, pauli na pong San Roque, at ating kaya katamong pong bayong bisitas ng San Roque. San Roque, ikay na pumbala kaya kami. Panalangin niyo kami. Viva San Roque at God bless us all po. Yung mandabi kayo. Ito ko ilapuri ang buntok yo at ito ang tama yung bendisyon na ng apong gina. Yung ning banwat yato, tinipo na kayo arapan na kaniting aldo, ban bendisyon na niya iting balen yung panalangin. Katma na kayo sana karing kalam na ning ban mo. Amen. Hinjaw sigpa, kaburyana, ing mitipon lang tamang metong mong familia, king anak na, ring hanggang anak na makakalat king mabilo kayato. Gawa na kayo sana ng templong pagkasautaning banal ng kayo Espiritu. Amen. Ikapos na kayo sana ng Diyos, karing sablang gapos ng kasalanan. Mamalaya sana busaliw, at pagkalama na kayong tula, bibibi kayo sana kaya bena, kaya gumding sabla ng banal, manggaman king alang angga. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Higpa, ampoy nga na, ampoy Espiritu Santo. Amen. Kumena kayo ngayon king kapayapan. Salamat King Diyos.